West Karbi Anglong Jengkha ahavar along tomon kethe lang-ik tha don marli atum. Neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan than pachini alamthe lapu helo, ilitum Karbi atum thengpi kethe arum hem rit chukim ke detsi akeme don marli atum. Athe tomon kethe kevang nangpurilok pulotangte thengpi aro kelok mate thengpi kipur ehem erit nangpurilok pulotangte akasiksak dokok tahai don marli atum. Lapen ilitum Karbi atum tomon kethe ahut lapen arve kejang ahut thengpi thepo arum dode detsi keme don marli atum. Athe lata thengpi aro kelok ahut ta doji lapen thengpi kipur ahut ta doji. Halaso ahut iliphan nangpurilok pulotangte ilitum akasiksak dokok tahai don marli atum. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphanta than pachini, chesik-etsi akeme lapen kacherisi akeme. Don marli atum, la neli video along kechokche kelele do-an pusitame nanglitum nangdiyapo pusi ning thelo.